Welsh Lesson 26C, Beginner-1 Sylfaenol, Grammatic Notes, Mathematical Numbers. Pan ydym ni'n angen I gyfrifio rhifau, ydym ni'n defnyddio niferau mathematical, a mae'r hyn y rhifau degol. Pan ydym ni'n moyn I gynrychioli rhifau anidegau, ydym ni'n dodi y rhif i'r aswi o'r gar deg, gyda'r holl regliadau perthnasol, megis 11, 11, 22, 22, 33, 33, 55, 55, 66, 66, ac ati. Pan ydym ni'n rhedio I gynrychioli niferau yn eu cannoedd, ydym ni'n dodi y rhif i'r chwith o'r gar cant, gyda'r oll regliadau perthnasol, megis 110, 110, 220, 220, 330, 330, 550, 550, 660, 660, ac ati. Yn y nifer diweddaf, mae'r cant yn cadw y T terfynol achos nid ydy'r cant yn cyfeirio at y maint o nifer 6 i'r cledd o'r nifer 10. Pan ydym ni'n angen I gynrychioli rhifau yn eu miloedd, ydym ni'n dodi y rhif i'r aswi o'r gar mil gyda'r oll regliadau perthnasol, megis 1,000, 100, 1,100, 2,200, 2,200, 4,300, 3,300, 5,500, 5,500, 6,600, ac ati. Pan ydym ni'n rhedio I gynrychioli rhifau yn eu miliynau, ydym ni'n dodi at nifer y chwith o'r gar miliwn gyda'r oll regliadau perthnasol, megis 1,100,000, 1,100,000, 2,200,000, 2,200,000, 4,300,000, 3,300,000, 5,500,000, 5,500,000, 6,600,000, ac ati. Yn y rhif diweddaf, mae'r gar cant yn colli ei terfynol T achos mae'r ein cyfeirio at y maint o'r nifer mil. Felly mae'r rhif 123,456,700,000,632,900,234.5678901234 yn cael ei ysgrifennu megis 120,000,000, 456 triliwn, 700,000,000, 12 filiwn, 345,000,000, 672 filiwn, 900,000, 234.56789 dim 1234.